Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Subway Surf'un hilesini göstereceğim. Girelim hadi. Ben yükledim. Giriyor. Arkadaşlar ben çok hastayım, kusura bakmayın. Dayımlardayız da. Ben bunu almıştım en son. Yanlışlıkla başladım. Neyse. Sesim duyulmuyor olabilir arkadaşlar, kusura bakmayın. Sesimi yükselteceğim biraz. Hızlı alamadık ya. Kalkayı da bayağı zor arkadaşlar. İşte ben bunu seviyorum. Bayağı hızlı gidiyor. Bir sürü araştırma var görünüyor. Arkadaşlar nasıl indirdim diye soracak olursanız Android Oyun Club'dan indirdim. Android Oyun Club yazıyorsunuz. Oradan Subway Surf yazıyorsunuz. Sonra oradaki en üstteki sürüme tıklıyorsunuz. Oradan da indiriyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar kolay. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı unutmayın. Ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.